Sebelum nonton videonya, jangan lupa subscribe ya, tekan tombol subscribe dan loncengnya, gratis ya, teman-teman. Aduh, enaknya liburan begini tidur-tiduran aja nih sambil nonton TV. Apaan sih sinyal? Bukan bahaya. Nul. Lagi asik nih nonton TV. Panggilin diem aja, Nul. Eh, Nyak, kenapa sih, Nyak? Ayo kan lagi nonton TV nih, liburan. Ya elah, Nul, jawabnya enak amat sih. Nih beliinnya toge nih, Nya mau masak. Buruan ye, ini duitnya. Ah, elah, Ayo kan lagi nonton TV nih. Ah, gimana sih, Nyak? Lagi nyantai juga liburan, suruh mulu. Lu sono jalan. Iya, Nyak bawel, Nyak berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aneh emang nih. Bocah sekarang kalau disuruh banyakan ngebantahnya daripada nurutnya. Emang pusing sama anak sekarang nih. Perasaan ayah disuruh mulu deh sama Nyak. Lagi nyantai juga nonton TV tadi. Seru acaranya. Malah warungnya jauh kan ya. Capek ayah. Malah kagak diupahin lagi. Teman-teman, tuh Mino tuh, Mino. Mino sini deh, Mino. Mino sini. Mbak Ilfrozen Bobo-boy, ada apa? Kan sekarang hari ibu Nino. Mino ngasih hadiah apaan ke nyanyi? Kita-kita lagi pada mau nyari bunga nih buat nyanyi kita. Mau ikut nggak, Nino? Hah? Apa? Sekarang hari ibu. Oh iya ya. Tanggal 22 ya sekarang ya. Belum, ayah belum ngasih apa-apa nih. Ya udah, ikut kita aja yuk. Kita mau pada ke kebun bunga mawar no, yang di belakang gunung. Yuk, ikut yuk, No. Oh, pada mau bikin bunga ya. Udah deh, ayo ikut aja yuk. Ayo berangkat yuk, yuk, yuk kita berangkat yuk. Wah, bangunnya bagus bener ya bunganya ya, banyak banget lagi. Saya jadi pengen bikin buket bunga mawar nih yang bagus. Iya kan, bagus-bagus kan. Yuk kita bikin yuk, rame-rame yuk kita bikin. Iya nih, Frozen juga mau bikin nih, pengen bikin bunga mawar yang bagus banget buat Mama Frozen. Wah, tuh lihat warna-warni bunganya. Wah, yang merah bagus nih. Ayo mau bikin bunga mawar merah aja deh buat Nya Aye. Ini bagus banget bunganya ya. Yuk kita bikin yuk. Ya udah yuk kita bikin bareng-bareng yuk. Ayo yuk yuk. A few moments later. Wah, Mino bucketnya bagus banget bunganya. Ih, Ayah jadi pengen bikin kayak gitu deh. Wah, masa sih Frozen, perasaan Ayah biasa aja. Hehehe. Yuk pulang yuk, udah kesorean nih. Aduh, kemana nih si Mino? Suruh beli toge kebiasaan banget ngelantur mulu. Udah 2 jam kagak pulang-pulang. Kemana nih anaknya? Nah, tuh dia tuh anaknya bawa apaan tuh dia? Bagus bener. Nya, Ayah pulang nih. Nya, Ayah bikinin buket bunga nih buat Nya nih. Kan sekarang hari ibu ya, Nya. Nih Ayah bikinin bunga mawar. Selamat hari ibu ya, Nya. Maaf iya, Ayah suka ngelawan mulu, suka ngebantah mulu sama Nya. Maafin Ayah ya, Nya. Selamat hari ibu, Nya. Wah, iya bagus banget nih bunganya. Duh, tumben lo inget hari ibu ke Nya. Makasih ya. Nya suka banget bunganya nih, bagus. Nya jadi terharu deh, Minul. Makasih ya, Nul. Iya, Nya, iya. Iya, Ayah capek-capek tahu bikinnya tadi. Udah kan naik gunung capeknya. Spesial hari ibu dah pokoknya buat Nya. Selamat hari ibu ya, Nya. Sekali lagi ya, maafin Ayah ya suka ngelawan sama ngebantah terus ya, Nya. Maafin Nya. Iya dah, Nya maafin, makasih ya. Suka banget Nya nih bunganya bagus bener ya, makasih ya. Minul sayang, makasih, Nya seneng deh. Mau ngomong, togenya mana Nul? Tadi kan Nya suruh beli toge. Waduh, gawat. Ayo lupa nih beli toge. Gimana ya? Aduh, beli lagi deh, baru juga dipuji nih. Itunya, ayah lupa beli togenya. Soalnya tadi udah keburu dipanggil teman-teman, hehe. Maafin ya, Nya, ayah lupa lagi. Ya udah dah, kagak ngapa-ngapa. Udah dapat bunga ini, Nyak. Makasih ya. Besok aja deh Nyak masaknya. Alhamdulillah kagak diomelin ayah jadinya. Gara-gara hari ibu nih ayah tadi ngasih bunga.